Halo, baik. Kali ini saya melakukan sebuah unboxing dari rakitan-rakitan PC saya. Ini parts-partsnya ada di dalam sini, termasuk casing dan lain sebagainya, kecuali VGA-nya yang ada di video yang terpisah. Dan ya di video VGA memang ada sedikit gangguan dari teknis dari suaranya. Saat itu saya lupa nyabut charger kamera, dan terjadi seperti kayak gelombang elektromagnetik atau apa itu, aku nggak tahu. Jadi suaranya perlu diedit dengan agak keras, tapi ya oke lah, gak apa-apa. Videonya juga sayang kalau dibuang, jadi mending saya upload aja. Dan kita akan melakukan unboxing yang berikutnya. Itu adalah unboxing dari parts-parts flash yang lainnya. Ini cukup besar banget, casingnya ternyata besar banget. Nggak nyangka sebesar ini. Oke, kita langsung aja unboxing. Gross weight-nya 10 kilo ternyata, dan net weight-nya 9,5 kilo. Pantes berat banget.
perjuangan membuka dusnya. Ini dia casingnya, baru casing guys, ini baru casingnya doang, melelahkan sekali. Beratnya yang cukup lumayan. Oke, ini dia casingnya, itu dari Metallic Gear Neo Cube. Jadi ini dia memiliki tempered glass di sini dan juga di sini, dan dia bisa memiliki 3 fan di sini. Udah cukup. Kita lihat isinya seperti apa. Bukanya gimana ya?